Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, zorqv yietv mienh muoz doic. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yietv Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux jienv Li oc. Ih muonz Wuonh Sen yaac mv gaengh duqv caux mbuo daaih yiem naaiv, weic zuqc ninh aengx yiem ndie-sai biauv nyei, mv baac sienx gorngv mv lauh nor ninh aengx caux mbuo duqv bieqc daaih yiem naaiv. Zorqv yietv mienh muoz yietc zungv mangc dongh mangc dienx taaih caux yie mbuo yiem naaiv ih muonz. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv zorqv yietv yietc norm leiz-baaix jiex daaih 10 hnoi, mv lauh yaac mv siepv, mv siepv, mv haih gorngv, tov fin-saeng mbuox deix yie mbuo gorngv yietc norm leiz-baaix fin-saeng zoux haaix nyungc daaih oc. Wuonh Douz fin-saeng saah? Laengz zingh oc. Laengz zingh bun ziangh hoc yie ndaangc. Laengz zingh Ziouv ziux goux jienv mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix, yaac haih siepv nyei orqc. Zungv mv gaengh mangc nzuonx nor yietc norm leiz-baaix daaih mv gaengh zoux duqv haaix nyungc, liuz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv aqv. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv jiex daaih, se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, biauv nyuoz m'sieqv dorn caux ih muoz fu'jueiv maiv naaic wangc siangx, hnangv naaic daaih mv haih mingh duqv haaix, buoqc zaangc Ziouv liuz nzuonx daaih yiem biauv caux hmuangv doic hnangv naaic nor hnangv. Maaih yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor se mv mingh haaix, zoux sou nor yaac zoux nyei oc. Liuz tov gorngv nzengc mbuo naaiv weic zuqc mv maaih nyungc gong. Laengz zingh fin-saeng. Bun ziangh hoc Guei Sen fin-saeng oc. Tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc, zorqv yietv yietc zungv muangx dienx taaih caux mangc dienx taaih nyei mienh oc. Yaac fih hnangv nyei zorqv yietv Kaeqv Fuqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, naaic caux Li oc. Gorngv-fiqv haic ih muonz nor mbuo mv maaih wuov Wuonh Sen, ninh daaih caux jienv mbuo yiem naaiv mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, mbuo corc maaih yiem aav lamh nzoih nyei. Naaiv se benx Ziouv nyei en bun taux mbuo lorqc. Hiuv duqv mv camv dorn nor maaih mienh camv nyei yaac mv wangc siangx, sin zaangc butv haa fai lo haaix. Laengz zingh Ziouv nyei en nor yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv mv baac buatc mienh lunx mienh yiem naaiv jiu-baang ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv taux Ziouv nyei jauv. Naaiv se laengz zingh Ziouv bun taux mv deix mienh lunx mienh. Liuz aqv, laengz zingh Ziouv nyei en, naaiv deix camv nor yie aengx duqv mingh wuov doqc sou hoqc hiuv nyei jauv, se laengz zingh Ziouv. Nyei gong se nzengc yie mbuo naaiv oc. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. Guei Sen fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, yie bun Kaeqv Fuqv fin-saeng nqa'haav laai oc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv Kaeqv Fuqv fin-saeng maaih waac camv nyei ih muonz ih hnoi. Tov Li oc. Laengz zingh dorc naaic. Yie kan nyei zuqc mienh buonc nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie yiem naaiv doqc sou hnangv. Zuqc daaih se mv maaih haaix nyungc camv baac se oix gorngv deix taux yiem yie mbuo naaiv nor, weic zuqc ninh wuov yietc hnoi yietc hnoi duih mbiungc aengx yietc hnoi jorm hnangv naaic nor, zoux bun yie mbuo yiem naaiv nor kouv deix nyei. Ninh butv wuov hnangv mbuo gorngv doix yiem wuov jiex mbong wuov nor, mouc mbiex fai yiem naaiv ndorn deix nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv ih hnoi nor bun horpc mi'aqv nor, yie mbuo dauh dauh yiem naaiv doqc sou se duqv baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv. Yie nyei jiex daaih se hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Taux yie ganh nor, yie ganh nor mv baac setv longx nyei, yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie duqv dorh deix nzung yiem leiz-baaix dorngh zouv lai zouv hnaangx, weic mbuo nyei mienh. Yaac aengx yiem Sen Lorh nor ih zanc nor za'gengh jorm nyei, jorm haic, zoux bun mbuo yietc hnoi jiex liuz nor, hmuangx deix nor mbuo haiz mbuo nyei sin mau nyei hnangv naaic. Gorngv mbuo nyei sin mv wangc siangx nor, nziaauc haih maaih deix zuangv hnangv naaic nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh duqv i buo hnoi naaiv maaih deix mbiungc njiec daaih mv camv, mv baac haih tengx dunh deix laangh. Laengz zingh camv. Liuz aengx nqa'haav Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, buonv ziangh hoc Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc. Oc, laengz zingh oc, ndau wuov, yie mbenc jienv deix ndau wuov fangx dangh hnangv dauh bungx cuotv nor. Se yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor haiz, norm leiz-baaix jiex daaih norm leiz-baaix haiz kouv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo ganh zuqc borngz, yie mbuo ganh buonv-sin. Weic zuqc ndau wuov yie zoux gong zueiz naaiv computer nyei nza'hmien maengx naaiv ba'laqc camv jiex ndaangc. Naaiv ndie-sai gorngv nor yie zuqc jiez sin yangh jauv fai mingh haaix ndau la'haaix maaih deix mv nungx zueiz lauh nor. Zueiz lauh nor ziouc gorngv nyei ndau wuov nyei ninh daanx mbungv naaiv, ninh hnangv nor ninh mv nangc tengx ninh za'naaic gapv ndapv zuqc ndau wuov mbuo mienh waac hingx ga'naaiv hingh ndapv zuqc jaan lorqc. Ndapv zuqc jaan, jaan mun liuz nor ninh aengx laangc cuotv ndiev zaux mingh, zaux mun aqv. Ih zanc naaiv yangh jauv haiz kouv deix nyei. Se mingh lorz ndie-sai, ndie-sai se baqv ndie liuz nor aengx bun nyanc ndie. Ndie-sai gorngv da'yietv kang naaiv baqv ndie nyanc ndie liuz mv longx nor, ninh mbuo aengx daaih mingh gorngv wuotv buoz zaux fai nomv buoz zaux fai zoux mbuo nyei sin la'haaix nyungc. Se gorngv aengx hnangv nor zoux mbuo nyei sin la'haaix, sung buoz zaux la'haaix, wuotv jaav la'haaix, zoux nyungc la'haaix mv longx nor, oix zuqc paaix nor. Zuqc paaix nor mv baac se baqv liuz ndie nyanc liuz ndie nor haiz ih zanc naaiv haih zueiz duqv nyei. Se mv nangc kouv, se zueiz duqv jiex nyei. Hnangv jiex daaih wuov nor gengh aqc duqv diev hoc. Se gorngv mbuo mun ndopv fai mun ga'naaiv wuov taatv fai mun diev nyungc nor mbuo haiz diev duqv nyei. Mv baac mun jaan naaic maiv lamh dorngx diev. Maiv lamh dorngx diev, mv duqv longc haaix norm dorngx diev ninh. Ninh daaih nziu nziuv haaix nor mingh hnangv naaiv haiz kouv nyei. Mv baac se duqv mingh lorz ndie-sai a'hnoi liuz nor nzuonx daaih nor, buatc longc deix nor se nyei ndau wuov gong-mienh gorngv ninh hiuv duqv daaih ndie-sai, ninh hiuv duqv daaih ndie-sai nor longx haic nor, ninh zungv heuc yie taux leiz-baaix hmz naaiv nor zuqc mingh lorz daaih ndie-sai nor. Se laengz zingh oc naaiv gorngv deix mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo, goux jienv fin-saeng mbuo, goux jienv dauh dauh. Ih hnoi mbuo, bun mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en. Yaac aengx gorngv mbuox deix mienh muoz-doic yietc zungv, mbuo yiem haaix, yiem haaix, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, yiem haaix ndau nor, mbuox fienx deix yie mbuo duqv nyei oc. Mborqv daaih, comment daaih, mbuox deix yie mbuo duqv nyei. Hnangv naaic nor, ih muonz mbuo oix jiez gorn nor, mbuo tov Guei Sen fin-saeng tengx mbuo dorh mbuo daux gaux koi ih muonz. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, meih dorh ziux goux jienv yie mbuo nyei guanh, duqv Ziouv nyei baengh orn. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo duqv maaih sin zaangc wangc siangx, duqv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz yie mbuo aengx duqv daaih gapv zunv cuotv yiem naaiv dienx taaih weic jiu tong, weic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, weic oix orn mienh lunx mienh nyei hnyouv caux jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim. Ziouv aac, ih zanc mbuo jiez gorn naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, maiv gunv mbenc Ging-Sou dorh nyei mienh fai caux jienv yie mbuo ganh, yaac fih hnangv nyei caux muangx dienx taaih nyei mienh yietc zungv. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Ih zanc mbuo juix ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Taux aengx mbuo aengx biux mengh jiex daaih taux wuov norm leiz-baaix, maaih mienh camv nyei ninh mbuo mborqv nzaangc daaih bun mbuo. Tov fin-saeng zorqv faaux daaih bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Aengx Li orqc dorh mbuo doqc mv deix waac. Laengz zingh dorngc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo buatc maaih mienh camv nyei caux jienv mbuo yiem naaiv, maaih 305 norm buoz-ndoqv nyei caux mba'siu. Mienh muoz-doic bun daaih bun mbuo aengx caux jienv 260 norm comments daaih bun mbuo orqc. Aengx maaih 56 dauh tengx mbuo share mingh bun ganh norm dorngx. Aengx yietc zungv nor maaih 10,000 lengh nduoh, aav lamh 11,000 mienh caux mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv. Taux naaiv nor mbuo buatc maaih deix mienh muoz-doic bungx fienx bun mbuo. Naaiv dauh gorx fai yietc zoux zoih waac loz, ih zanc Mbuonx Sen longc deix aqv fai? A'hneiv nyei daux gaux weic nyei oc. Ov, laengz zingh. Naaiv naaic taux Gorx Sen. Hitv Gorx Sen nor ninh corc yiem jienv ndie-sai biauv nyei. Tov mbuo yietc zungv aengx jangx jienv daux gaux jienv mingh weic ninh caux ninh nyei biauv nyuoz. Aengx da'nyeic dauh Samili oc. Yie mbuo laengz zingh gau mienh muoz duqv tengx jienv daux gaux weic yie mbuo nyei lingh wuonh dorn Mbuonx Sen oc. Yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv gau mbuo oc. Aengx jiex ganh norm oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Tov Ziouv ceix fuqv yaac tov Ziouv tipv qaqv zoux gong weic Ziouv oc. Laengz zingh, laengz zingh gau duqv mbuo. Aengx maaih mv norm nor, yie haih doqc mi'aqv, doqc naaic aqv. Mv norm nor aengx benx Janx-Taiv mienh oc. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh tengx zorc se zorc Sen oc, bun Sen longc siepv-siepv. Laengz zingh dorc Vanessa nor oc. Laengz zingh dorc tengx. Aengx taux da'faam dauh, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv. Laengz zingh dauh dorc fai. Dorh Yienh, Dorh Yienh yiem Meiv Guoqv. Aengx daaih dauh zoux Ziouc Mengh, ninh duqv mbuox mbuo gorngv, a'hneiv duqv bungx fin-saeng mbuo oc. Yie ganh yaac yiem qiemx zuqc fin-saeng mbuo ziex dauh nyei daux gaux tengx jienv yie mbuo oc. Yie nyei die yaac butv baengc lauh aqv. Ih zanc corc yiem jienv ndie-sai biauv nyei. Oc, naaiv dauh gorx ninh heuc mbuo tengx jienv jangx jienv daux gaux weic bun ninh nyei die butv baengc. Aengx caux dauh Ziouc Kaeqv oc, tov yietc zungv zuov Ziouv Tin-Hungh nyei bou daux, hnamv hnamv daux gaux weic taux yie mbuo hmuangv doic oc. Yie nyei mbuox heuc Ziouc Zaanh Guang yiem Janx-Zei Guoqv oc. Laengz zingh dauh gorx duqv mbuox mbuo, jienv mbuo jangx jienv daux gaux weic. Liuz mi'aqv fai dorh naaiv aqv? Aengx maaih nqa'haav laai norm oc. Leiz Yauh Fuqv oc. Yauh Fuqv fin-saeng oc. Yauh Fuqv fin-saeng. Yauh Fuqv fin-saeng gorngv mbuo longc hnyouv duqv haiz Wuonh Sen nyei qiex, sienx gorngv Ziouv oix zorc ninh longc goiv nzauh kouv benx a'hneiv. Zingh fin-saeng. Oix taux mv dauh gorx, Bienh Zaanh, Bienh Baaux. Aamen waac, aamen waac. Gouv gengh longx, gengh orn duqv hnyouv camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo lomh nzoih oc. Laengz zingh hnangv daaih jiex daaih mbuo norm leiz-baaix nor mbuo duqv muangx aqv, muangx doqc fin-saeng nyei gouv. Aengx taux tov Ziouv zorc longx Sen nyei baengc oc. Gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh. Aengx maaih dauh Ziouc Taeng oc. A'hneiv haic aengx duqv haiz fin-saeng mbuo njaaux nyei waac caux jienv muangx dienx daaih nyei mienh. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh gorx. Aengx taux dauh nor se yie nyei youz, dongh wuov jiex daaih mbuo duqv jomc jienv daux gaux weic ninh. Ninh butv baengc, ninh yiem ndie-sai biauv wuov. Ninh gorngv, tov Tin-Hungh bun meih maaih qaqv daaih heuc Sen aac. Aamen. Laengz zingh Li, yaac laengz zingh norm-norm dauh dauh nyei waac mborqv daaih bun ninh mbuo duqv hiuv. Jiex mingh nor mbuo aengx tov Wuonh Douz fin-saeng tengx mbuo daux gaux lengc jeiv nyei daux gaux weic Wuonh Sen orqc. Ih zanc ninh yaac hiuv duqv gorngv zien-zien nor a'ndorm ninh mbuox fienx daaih gorngv, ov, ih hnoi ninh oix bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv haic, ninh oix gorngv deix cing-ginx camv nyei bun mbuo yietc zungv duqv hiuv. Mv baac ninh aengx zuqc nzuonx ndie-biauv hnangv naaic. Hnangv naaic nor tov Wuonh Douz fin-saeng lengc jeiv nyei aengx tengx jienv daux gaux weic Wuonh Sen, bun ninh aengx maaih qaqv, yaac bun maaih, bun ndie-sai, bun doctor haih tengx zorc duqv, yaac aengx caux jienv Kaiv Fuqv fin-saeng yaac mbungv caux jienv jaan mun, yaac daux gaux weic Kaiv Fuqv fin-saeng yaac aengx caux jienv dauh dauh mienh, muangx dienx taaih mienh, a'jang maaih i buo laanh mienh ninh mbuo yaac tov daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac daux gaux weic ninh mbuo nyei buonv-sin lo haaix nor, tengx yietc zungv mv deix daux gaux. Tov zuiz ziangh hoc bun Wuonh Douz fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv. Ziouv dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh nernh jiex nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh njoux yie mbuo nzuonx daaih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac aengx duqv Ziouv ginv yie mbuo daaih juangc jienv duqv fu-sux Ziouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih duqv maaih hmien yiem ih muonz naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih. Se mv zeiz yie mbuo puix duqv, se weic Ziouv nyei en bun taux yie mouz dauh mienh nyei maengc hnangv. Mbuo maiv maaih waac gaux laengz zingh duqv gaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi ziouc yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei doic. Yie mbuo oix daux gaux weic dongh yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei doic, se Bienh Wuonh Sen. Jiex daaih i norm leiz-baaix aqv, ninh zuqc sin zaangc mv wangc siangx, butv ziex nyungc nqorngv mun, butv hlaa, jiez gorn butv hlaa. Bieqc daaih aengx caux jienv yie mbuo duqv cuotv yietc norm leiz-baaix liuz, ninh nyei nqorngv mun liuz aengx jiex daaih maiv duqv caux jienv yie mbuo cuotv. Ih muonz oix dingc jienv daaih caux yie mbuo cuotv dienx taaih yiem naaiv, tan taux ziex nyungc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic yiem taux ninh nyei maengc. Mv baac nor taux aav lamh taux hmuangx nyei ziangh hoc, ninh aengx buoz fienx daaih gorngv ninh aengx mv wangc siangx, aengx zuqc mingh yiem jienv ndie-sai biauv mi'aqv. Ziouv, yie mbuo hiuv duqv fienx gorngv ih zanc ninh butv nyei se maiv nangc hniev doix ndaangc jiex daaih yietc norm leiz-baaix aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo sienx gorngv yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kungx hiuv daux gaux weic hnangv. Tov Ziouv ganh zoux gong jiex ndie-sai, dongh wuov Wuonh Sen mingh yiem nyei dorngx, dauh dauh ndie-sai bun ninh mbuo haih lorz duqv ndie ei duqv Wuonh Sen nyei maengc, bun ninh mun nyei dorngx, kouv nyei dorngx bun ninh haih duqv longx daaih, aengx daaih caux jienv yie mbuo cuotv dienx taaih gorngv taux ziex nyungc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, zorqv Wuonh Sen dongh ninh kouv nyei dorngx, mun nyei dorngx zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv ganh hnamv korv-lienh zorc longx bun ninh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo juangc jienv daux gaux jangx taux ndau naaiv Kaiv Fuqv fin-saeng die, ninh yaac fih hnangv nyei, weic ninh zoux gong, ninh zueiz jienv yietc norm dorngx hnangv, liuz sin zaangc maiv duqv dongh naaiv dongh wuov, liuz zoux bun ninh nyei jaiv, ninh nyei jaang mun, ninh nyei jaan caux ninh nyei mbungv mun. Ziouv aac, ninh dorh mingh zaah ndie-sai, heuc oix zuqc ninh oix zuqc yangh jauv, liuz ninh mbuo oix zuqc aengx gorngv aengx paaix. Se gorngv longx nor aengx paaix, Ziouv aac, yie mbuo mv oix naaiv fin-saeng die nyei baengc mingh duqv taux kang. Mv baac nor duqv Ziouv zorc longx dongh ninh mingh sung ninh nyei sin mingh yangh jauv hnangv, maanc-maanc tov Ziouv meih ganh bun ninh nyei baengc, ninh nyei mbungv, ninh nyei jaan lo haaix duqv longx daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, zorqv Kaiv Fuqv fin-saeng ninh mun nyei dorngx, ninh zoux nyei gong yietc zungv nyungc-nyungc zorqv juix yiem Ziouv. Ziouv ganh hiuv nzengc ninh nyei sin zaangc qiemx zuqc haaix nyungc ndie, qiemx zuqc haaix nyungc. Ziouv meih ganh zungv hiuv nzengc. Weic naaiv tov Ziouv meih ganh zorc longx bun ninh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc jienv daux gaux weic taux yietc zungv dongh liouh jienv hnyouv yaac caux jienv yie mbuo mangc jienv dienx taaih mienh lunx mienh daaih lauh aqv, lamh duqv yietc hnyangx nyei dorngx aqv. Baac nor ninh mbuo taux ih zanc corc liouh jienv hnyouv, hietv jienv hnyouv yie mbuo mienh lunx nyei ziangh hoc dienx taaih lo haaix, ninh mbuo bieqc daaih caux yie mbuo, yaac aengx juix ziex nyungc laengz zingh waac daaih orn hnyouv yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. maiv gunv njiec yiem ninh mbuo fai ninh mbuo biauv zoux hmuangv doic duqv Ziouv goux jienv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Maaih deix lungh bungx fienx daaih heuc yie mbuo daux gaux, yie mbuo maiv haih dengv duqv dauh dauh nyei mbuox daux gaux, mv baac dongh ninh mbuo qiemx nyei, Ziouv ganh hiuv nzengc. Weic naaiv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx dongh ninh mbuo maaih hnyouv heuc yie mbuo daux gaux nyei mienh liuz, ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh youh nzauh ziex nyungc, tov Ziouv ganh winh, tov Ziouv ganh zorc longx bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Yie mbuo fih hnangv nyei lengc jeiv jangx taux ndau Muoc Li nyei nauz, ninh qiemx zuqc Ziouv tengx dongh ninh mba'nziu nyei baengc, tauv qiex nyei jauv kouv, tov Ziouv meih ganh tengx ninh bun lorz ndie-sai nyei jauv fai ziex nyungc haih ei duqv ninh nyei baengc, zorc duqv ninh mba'nziu haih henv daaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo zorqv nyungc-nyungc ih muonz yie mbuo qiemx nyei jui yiem Ziouv Tin-Hungh dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Yaac fin-saeng aac, norm ziangh hoc mbuo aengx zuangx jienv muangx yietc diuh nzung. Tov fin-saeng bungx yietc diuh nzung bun mbuo muangx oc. Fin-saeng gaengh koi qiex fai? Mv haiz niaa, fin-saeng aac. Yie guon jienv maaih ndortv zeiz oc. Naaiv se 30 hnyangx nyei fangx oc. Mbuo dienx taaih 30 hnyangx nyei fangx. Nor deix yie bungx diuh 30 hnyangx nyei nzung. Dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei nzung. Oix bun mienh yietc zungv yiem naaiv Taiv-Guoqv caux Laauv Guoqv nyei mienh muoz caux jienv mingh norm wuic lorqc, mbuo buangh 30 hnyangx nyei wuic hiuv naaic. Muangx diuh nzung oc, muangx diuh nzung gorngv 30 hnyangx nyei nzung. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh hnyouv bieqc taaih daaih duqv 30 hnyangx, ziux kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm hnyouv maengc kuv nziex taux ndau, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv cien faaux. Taux Ziouv nyei dongh en tengx mbuo sou duqv wuonv, Ziouv nyei gong zuangx jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh daaih hnangv maah! Tov benx yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz daaih jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zuqc kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, ziouc ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong. Yietc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei gong, hungh jienv hnyouv yaac sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangx jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun jangx jienv mingh, taux Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hnangv maah! Tov benx yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. suonc hnyouv zoux, laengz zingh kuv fienx Ziouv gengh horpc haic. Laengz zingh kuv fienx Ziouv gengh horpc haic. O, laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng aac, mv diuh nzung za'gengh kuh muangx haic. Tov fin-saeng gorngv deix taux mv diuh nzung duqv nyei fai? O, duqv nyei oc. Diuh nzung nor gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh, bun mbuo, gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh njiec daaih lorz mbuo mienh. Liuz nor Tin-Hungh longc dienx taaih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux mbuo mienh, duqv buangv 30 hnyangx, nor haiz longc hnyouv nor duqv mbenc diuh nzung daaih bun mbuo muangx yaac caux jienv ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh longc dienx taaih zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh duqv haiz taux Ziouv nyei kuv fienx liuz nor duqv zipv Ziouv yaac duqv zipv njoux en. Naaiv se diuh nzung nyei mbaeqc se gengh ziangx nor, mbuo zuqc aengx gapv hnyouv borqv jienv mingh wuov douc nor. Liuz nor ndau wuov hnamv daaih njang hnoi, hnoi nor, mv diuh nzung ziangx aqv oc. Ninh mbuo zoux naaiv se yie mbuo hoqc hnangv, nqaapv nor hoqc jienv, hoqc jienv ziangh hoc nor nqaapv naaiv norm video oc. Qiex naaiv se mv nangc yaac nor, ih zanc naaiv se ndau wuov zoux lamh ziangx aqv, nqaapv fangx la'haaix, bun ndau wuov janx-zei mienh muoz hnoi naaiv haengx jiu-baang, mingh lunx mienh tengx jienv baaux tengx jienv zoux. Gorngv zoux daaih ih muonz nor bungx cuotv nor mv baac zoux gau zoux mv nangc zoux ziangx lorqc mv baac fungx mv daaih. Ninh ba'laqc hlo haic fungx mv haih taux. Naaiv zuov dangh oc, mienh muoz zuov dangh. Yaac naaiv nziex bungx mv nzunc nor zungv mv norm video nor bungx mv nzunc nor daaih nqa'haav laai nzunc nor ba'laqc. Dih nzunc nor mbuo duqv siang nor mbuo bungx mangc siang wuov. Naaiv nor, laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng. Za'gengh oix zuov jienv muangx nyei, haiz eix leiz haiz ninh nyei pou nor, oix hoqc baaux nyei fin-saeng aac. Laengz zingh fin-saeng aengx borqv jienv ziangh hoc mingh nor, fin-saeng ih muonz Kaeqv Fuqv fin-saeng mbenc jienv biaa buon sienx fim gouv bun mbuo haih duqv muangx ih muonz. Za'gengh yaac aengx zuov jienv muangx fin-saeng nyei gouv nyei oc fin-saeng aac. Tov zuiz. Laengz zingh oc. Mingh guo mingh gorngv gouv daaih horpc mv bei ih muonz naaiv. Gorngv gouv bun fu'jueiv bun sieqv mbuo muangx. Ndaangc gorngv gouv naaiv, ndau wuov yie oix doqc yiemc Ging-Sou oc. Tov zuiz, ba'laqc nyanc ndie henv haic nor, ndie zoux bun yie hopv deix, yaac zoux bun yie nekv deix. Mv baac zinh ndaangc yie ipv qiex naaiv cingx daaih longx mingh lorqc. Nekv naaiv ipv jienv qiex. Naaiv maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Naaiv se gorngv diuh gouv dongh yiemc Ging-Sou. Maaih dauh dorn nor ninh duqv haiz yiemc Ging-Sou nyei lorqc, mv baac ninh doqc dorng sou, ninh doqc dorng ndau wuov domh horqc dorngh. Yie mbuo mv bung naaic haaix dauh doqc dorng domh horqc dorngh nor, hnyangx-jeiv nor taux 21, 22 hnyangx nyei dorngx. Hnangv gorngv doqc taux 21 fai doqc siepv wuov deix fai doqc donc yietc hnyangx deix nor, 22 hnyangx nor dorng domh horqc dorngh aqv. Yietv cuotv domh horqc dorngh nor, oix zuqc mingh lorz gong zoux, lorz gong zoux jienv. Ninh dorng jaa mingh wuov douc nor ninh haiz, o, ninh haiz janx-naaiv jiex ninh doqc dorng sou ninh oix zuqc cuotv mingh ganh lorz nyanc lorz hopv, ganh maaih ganh nyei jaa la'haaix, ninh haiz nzauh haic niaa. Naaiv ninh nzauh gorngv fai naaiv ninh ziouc hnamv daaih oix zuqc hnangv nor zoux ni. Ninh oix hiuv taux ninh wuov ndaangc nyei maengc naaic ninh hnangv haaix nor nyei. Ninh nor ninh ziouc mingh lorz naaiv la'gaeng. Naaiv la'gaeng mbuo heuc mong wuov, dangh jienv gaeng wuov. Ninh lorz duqv norm daaih. Naaiv la'gaeng naaic mv zeiz mbuo la'guaih haaix nor dangh jienv mangc ziangh hoc nyei. Naaiv la'gaeng naaic haih tuix bun mbuo mangc taux mbuo wuov ndaangc nyei maengc. Naaiv ninh ziouc gorngv, o, longx gorngv naaiv, ninh ziouc zorqv norm la'gaeng daaih maaiz daaih. Nor ninh tiuv mingh taux 20 hnyangx, dongh ninh hnyangx mingh taux 20 hnyangx wuov hnyangx ninh hnangv haaix nor, ninh ziouc tiuv norm la'gaeng duqv taux 20 hnyangx. Ninh ziouc buatc ninh yiem jienv 20 hnyangx nyei dorngx, o, ninh duqv dauh gorngv-waac mienh daaih nzueic gorx, oc, hnamv gorx ninh gorngv-waac mienh nzueic gorx, gengh se haiz buangv 20 hnyangx duqv maaih gorngv-waac mienh, ninh jienv fim gorngv waac buatc ninh gorngv-waac nzueic gorx, Haiz longx hnyouv gorngv, longx hnyouv gorngv fuqv, ninh gorngv, Ei, ninh dorng jienv jaa caux dauh sieqv dorn horpc nyei fai, dauh sieqv dorn hnamv nyei fai mv hnamv nyei nor, ninh haih duqv dorng jaa, duqv dorng jaa ni nor, ninh zuqc gorngv, Ov, hnangv naaiv yie tuix taux 30 hnyangx, 30 hnyangx nor, naaiv yie dorng jaa caux daaih fai nor. Ninh yie tuix taux 30 hnyangx nor, ov, ninh duqv caux dauh dorng jaa, ninh za'gengh hei gorx oc, ninh hiuv duqv dauh naaiv, ninh duqv caux diuh dorng jaa, ninh duqv buangv 30 hnyangx duqv dorng jienv jaa, duqv dorng daaih mbu'ziex lauh mv hiuv lorqc. Yiem nduov wuov 25 mingh taux deix 30 hnyangx naaic, 10 hnyangx nyei dorngx, dorng jienv jaa. Ninh caux deix dorng jienv jaa naaic nor, hnangv nor yiem laaix hnangv nor nyanc nor, haih juangc, haih lorz nyanc, lorz duqv gaux nyanc, lorz duqv gaux hopv hnangv nor, haih yiem duqv jiex fai ni, taux yie buangv 45 hnyangx nor hnangv nor ni. Ninh zuqc oix hiuv, ninh zuqc oix hiuv, maaih hnyouv gaanv jienv oix hiuv, ninh zuqc tuix ninh naaiv la'gaeng mingh taux 45 hnyangx. Orv, ninh duqv i dauh sieqv nzueic gorx, duqv i dauh sieqv caux dauh ninh auv naaic, duqv i dauh sieqv nzueic gorx. Naaiv aengx jiez gorn maaiz biauv, aav lamh maaiz biauv daaih, gengh se haiz a'hneiv gorx, longx gorngv fuqv nor. Ninh duqv i dauh sieqv daaih nzueic nyei, caux ninh auv yaac nzueic nyei, aengx maaih siang-biauv yiem jienv, nzueic haic ninh yiem naaiv. Hnangv ninh gorngv, Ov, hnangv nor yie duqv 55 hnyangx hnangv nor, yie oix hiuv gorx haaix longx gorx nyei. Ninh zuqc tuix ninh la'gaeng mingh taux 55 hnyangx. Ninh tuix daaih ninh la'gaeng taux 55 hnyangx, ninh gorngv, Ov, ninh nyei i dauh sieqv naaic dorng jaa cuotv mi'aqv. Mv nzunc ninh ganh caux ninh auv yiem aqv. Naaiv haiz ndoqc deix nyei niaa, haiz hnangv nor, taux 55 hnyangx naaiv haiz ndoqc fu'jueiv aac, dorng jaa cuotv mi'aqv. Mbuo ganh i hmuangv nyei jienv naaiv 55 hnyangx hnangv. Ninh haiz mv maaih fu'jueiv borng buoz lorqc, haiz maiv zeiz hnyouv haic, mbuo ganh i dauh haiz ndoqc ndoqc nyei. Eix, naaiv ninh gorngv, hnangv nor, mangc taux 70 hnyangx aqv, mangc ga'haav nor, ninh yietv tuix mingh taux 70 hnyangx, ninh ziouc buatc ninh ganh bueix jienv ndiev ndie-sai biauv butv baengc kouv gorx. Ninh nor ninh sieqv dorn naaic mingh ndaangc aqv, ninh sieqv dorn mbienv aqv, zeiz ninh ganh nyei jienv baac. Ninh gorngv, Ov, ndongc naaiv daaih taux naaiv dorng maengc dorng dueiv naaiv, ndongc naaiv kouv naaic, yie oix longc nyei ziangh hoc dongh lunx wuov zanc wuov, yie mv huaang jienv daaih, yie oix longc nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc yie oix zoux longx-longx nyei, oix longc ziangh hoc hnangv nor ga'yaauc fai nor. Ov, hnangv nor ninh ziouc niouv la'gaeng nzuonx. Ninh gorngv ninh niouv nzuonx taux 21 hnyangx, 20 hnyangx wuov jiez gorn, siang jiez gorn, naaiv la'gaeng naaic niouv haih nzuonx. Kuh niouv mingh wuov ndaangc duqv hnangv, niouv haih nzuonx. Mv norm gouv gaengh njaaux taux hnangv jangx yiem Ging-Sou gorngv mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei maengc ziangh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei wuov gong zoux, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei nzauh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei njien-youh. Mbuo ziouc daaih hnoi-hnoi longc mbuo nyei ziangh hoc horpc nyei nor gauh longx jiex. Maiv nungx huaang mingh wuov ndaangc. Liuz aac, maiv nungx huaang mingh wuov ndaangc oc. 30 hnyangx lov, zanc dorng jaa fai dorng jaa, zuqc huaang mingh taux 40 hnyangx nor, huaang taux mv nungx huaang. Ih hnoi meih nyei ziangh hoc longx jiex, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei longx, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei nzauh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei njien-youh a'hneiv. Naaiv hnangv nor, mv diuh gouv nor, yaac mbuo gorngv hnangv Ging-Sou gorngv zien-zien nyei, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gong, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei maengc. Meih gunv zoux ih hnoi longx jiex, meih manc-manc gan jienv deix hoc mingh, horpc jiex mv nungx huaang mingh taux 70 hnyangx. Meih hiuv duqv taux meih 70 hnyangx bueix jienv baengc nyei ndiev mv maaih haaix dauh yiem meih cingx hlen kouv. Mv diuh gouv naaiv hnangv nor njaaux dien loh, naaiv za'gengh benx gouv lorqc, mv zeiz gengh zien-zien nyei sic. Laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng, laengz zingh norm gouv za'gengh njaaux duqv mienh lunx mienh, njaaux duqv yie mbuo longx haic orqc. Zeiz nyei hnangv fin-saeng gorngv nor, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei nzauh, yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei kouv gaux aqv. Njang hnoi nyei sic nor, sueih binc njang hnoi nyei nzauh hnangv naaic orqc. Laengz zingh fin-saeng. Mbuo nyei ziangh hoc aengx borqv jienv mingh nor, tov wuov douz fin-saeng ih muonz dorh Ziouv nyei waac daaih taux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Mbuo nyei norm hlaax mbuo nyei hoc-dauh se aengx gorngv gaanv nzuonx daaih. Hnangv naaiv, tov ziangh hoc bun, tov bun ziangh hoc fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Kei Fuqv fin-saeng nyei gouv longx haic. Dongh yie gorngv jiex daaih gouv maaih dauh gorngv gouv longx haic, hnamv jienv ih muonz mbuo muangx dienx taaih. Yie sienx gorngv mbuo aengx maaih gauh camv dauh. Se gorngv meih mbuo haiz gouv maaih eix leiz gouv tengx duqv nor, yiem taux mbuo ganh nyei maengc mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic nor, mbuo gunv fungx fienx daaih oc, tengx orn hnyouv dongh yie mbuo cuotv dienx taaih nyei mienh. Liuz, laengz zingh, yie tov zuiz yie nyei sin se yaac fih hnangv nyei butv haa lo haic. Liuz, dangh gorngv Ging-Sou nyei ziouc hnopv camv nyei. Liuz tov daux gaux weic jienv yie mbuo oc. Ndaangc yie mbuo sen butv haa liuz, ih zanc taux yie, Yie mbuo yiem naaiv daaih mv hiuv duqv maaih Ziouc Sen caux Li wangc siangx nyei fai, mv baac jangx naaic gorngv yaac haiz kouv jorm. Kaeqv Fuqv Fin-Saeng yaac haiz sin zaangc mv wangc siangx, maaih Mbuonx Sen nor, corc daaih mv gaengh duqv orqc. Ninh tov daux gaux weic yie mbuo camv oc. Ih hnoi ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv longc diqv dien ziangh hoc gorngv taux Ziouv nyei waac. Ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang 12 yiemc. Da'yietv Ti^mo^tai da'feix zaang 12 yiemc. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv gaanv nzuonx daaih. Liuz muonz yie oix caux jienv mbuo yietc zungv mienh lunx mienh mbuo hnamv corngh gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor nzuonx daaih. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, heuc maiv dungx bun mienh mangc faix meih fai mangc faix yie. Mbuo mienh gorngv mangc faix, mv baac zien-zien janx nor ninh gorngv ki orqc. Mv dungx bun mbuo mienh ki mbuo weic mbuo hnyangx-jeiv lunx nor fai. Ninh mbuo mangc gaax yiemc Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv, zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv naaiv nor, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Aengx tov doqc yietc nzunc Ziouv nyei waac. Maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Yietc yiemc Ging-Sou hnangv, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh gorngv taux maiv dungx bun mienh mangc faix meih. Ih jaax hnoi yietc zungv mienh lunx mienh zoux haaix nyungc yaac hnangv naaic. Maiv gunv yiem biauv fai cuotv naah cuotv mungv mingh zoux gong, zoux haaix nyungc gong yaac baac, fai mingh doqc sou, zoux haaix nyungc yaac oix hnangv nor, oix bun mienh hiuv taux mbuo. Oix bun mienh hiuv duqv gorngv maaih mbuo yiem naaiv lungh ndiev, maaih mbuo yiem naaiv baamh gen, oix bun mienh camv mienh hiuv taux mbuo. Liuz bun mbuo oix maaih mbuo nyei mengh, oix bun mbuo nyei mengh duqv donv faaux, bun mienh camv mienh hiuv taux mbuo, maiv gunv mienh sieqv fai mienh jangc, oix hnangv naaic. Liuz bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo butv zoih, mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih qaqv, mv oix bun mienh ki mbuo, mv oix bun mienh mangc piex mbuo. Maaih camv nyungc za'eix orqc, maaih camv nyungc za'eix bun mienh hnangv naaic nor lorz. Yietc dauh lorz yietc nyungc. Maaih deix ninh mbuo za'gengh mingh lorz duqv buatc, lorz duqv maaih, zoux duqv, lorz duqv gong longx. Buatc lunx nyei mienh ceng gorngv, ov, m'dauh gengh maaih cong-mengh. Lunx nyei mv baac ninh mbuo gorngv, ov, m'dauh za'gengh zoux lorz duqv gong longx, duqv zinh hlang. Ov, m'dauh za'gengh kauv hoqc hlang nyei, benx maaih cong-mengh nyei mienh, guai nyei mienh. Hnangv naaic nor maaih deix za'gengh lorz duqv buatc. Mv baac maaih deix lorz mv gaengh buatc, fai lorz yaac lorz maiv buatc. Lorz mingh lorz daaih za'laaic ndorpc ndortv mingh hnangv, yaac mv maaih dauh hiuv taux mbuo. Weic naaiv, mbuo sienx Ziouv nyei mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc zoux daaih bun zuangx mienh mv ki mbuo fai mv weic gorngv mbuo hnyangx-jeiv lunx ki mbuo. Naaiv se Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux yietc dauh mienh lunx mienh, Ti^mo^tai. Hnangv naaic, bangc naaiv yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gaax, Ti^mo^tai oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mienh maiv ki, yaac fih hnangv nyei njaaux taux yie ganh, yaac hnamv jienv njaaux taux yietc zuangx mienh muoz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih maiv bun mienh weic mbuo hnyangx-jeiv lunx, fai weic mbuo cong-mengh aiv, fai weic mbuo ziex nyungc liuz ki mbuo fai mangc faix mbuo orqc. Naaiv se mv zeiz zoux daaih mbuo longc mengh dauh, mv baac mbuo zoux daaih ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Da'yietv nyungc, mbuo mangc mingh mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor caux mbuo ndaangc. Mbuo mv gaengh gorngv mbuo caux ga'nyiec mienh, mv baac ndaangc jiex mbuo oix zuqc hnangv haaix nor caux mbuo ndaangc. Maaih camv mienh nor taux ga'nyiec mienh, caux ga'nyiec mienh nor longx gau orqc, mv zeiz. gorngv waac nzie longx lo haaix mv baac caux ganh ni dorh ziex nyungc daaih hoic maengc mv zeiz. Yie gorngv hnangv naaiv nor ninh hnangv gorngv mun nyei nyungc waac, mienh muoz, mun nyei. Mbuo hopv in, hopv diuv, naaiv mbuo caux mbuo ganh naaiv, mbuo ganh zoux weic mbuo ganh, zoux bun mbuo nyei hoic mbuo orv sin aqv. Mbuo ganh zoux bun mbuo ganh. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux hnangv naaic? Mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei dinc. Hnangv naaic mbuo zoux hnangv naaic nor, mbuo ganh fai yie caux yie ganh nor, se hnangv naaic nor zoux maiv horpc aqv orqc. Liuz yie ganh caux yie ganh se mbuo oix zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv ndaangc. Hnangv Ziouv nyei bou Baulo kuinx taux Ti^mo^tai ninh gorngv haaix nor, Dauh maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx meih oix zuqc zoux nyungc zeiv longx. Oix zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv ndaangc. Loz nyei nyungc zeiv mv longx mv nzueic lorqc, mv benx, mienh muoz. Ih jaax hnoi mbuo mv nangc buatc aqv, mv baac ndaangc hnoi nor mbuo buatc hnangv mienh lunx mienh mingh haaix mbuo yaac nqimh jienv in, mingh haaix mbuo yaac lorz diuv hnengx jienv, mbuo yaac zorqv in daaih fapv jienv m'normh lo haaix, mbuo oix zoux yau bun mienh hiuv duqv gorngv, o, mv dauh naaiv za'gengh yau nyei, mv dauh naaiv za'gengh gamh zuqc gamh nziex nyei. Mbuo mv zeiz zoux bun mienh hiuv hnangv naaic. Mienh hiuv hnangv naaic nor, mienh ki mbuo, daanh mbuo hnangv orqc. Liuz Ziouv nyei waac yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv naaiv nor, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Weic naaiv, da'yietv nyungc, yie caux yie ganh se oix zuqc maaih nyungc zeiv longx, se maaih siang-nyungc zeiv, se duqv Tin-Hungh goiv yienc daaih. Mbuo mangc mingh zinh lorz mienh lunx mienh, dongh sienx Ziouv longx nyei mienh, baaux nzung longx, patv da'baac longx. Mv deix naaiv mv zeiz kungx yiem mbuo mienh lunx mienh mbuo ceng hiuv hnangv. Mienh lunx mienh maaih deix faix hnyouv mueic jieqv aengx gorngv doqc. Mv baac yie sienx gorngv dongh baaux nzung longx, patv da'baac nyei mienh, doqc Ging-Sou nyei mienh, yiem mienh gox dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh ceng, dauh dauh ceng. Mv mangc piex ninh mbuo mv ki oc. Weic naaiv mbuo ganh caux mbuo ganh fai yie caux ganh se mbuo oix zuqc ganh maaih nyungc zeiv longx ndaangc, hnangv Ziouv nyei waac yiem 12 yiemc yaac gorngv nyei. Da'nyeic se hnangv nor, zoux longx nyei sic. Yie ganh caux yie ganh cuotv liuz maaih nyungc zeiv longx, yie oix zuqc aengx zoux longx nyei sic. Zoux longx nyei sic se zoux cuotv daaih oix zuqc longx bun maanc mienh, longx bun ganh, longx bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux longx nyei sic, mbuo funx daaih gorngv longx mv baac mienh buatc mv longx oc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo yiem Africa mbuo mv bung gorngv heuc châu Phi wuov oc. Ninh mbuo wuov bung naaic ninh mbuo funx longx nyei sic se hnangv nor, yiem nyei mv fingx nor yie oix zuqc mingh daix duqv mienh camv. Liuz yiem mv fingx nor yie benx maaih mengh nyei mienh, hnyouv longx nyei mienh. Mv baac se gorngv daix mienh nyei jauv naaic yiem bouh tong mangc nor ninh mv benx nyei sic. Weic naaiv mbuo zoux longx nyei sic oix zuqc yiem Ging-Sou ging jiex gorngv, ging jiex benx longx nyei sic. Se caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh donv nyei yietc zungv kuv sic cingx daaih zeiz oc. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'juov yiemc ninh gorngv, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv naamx. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc nor, taux ziangh hoc mbuo oix maaih siou-seng. Mbuo yiem naaiv seix mbuo maaih siou-seng. Se gorngv mbuo ganh caux mbuo ganh maaih kuv nyungc zeiv zoux longx nyei sic, siou-seng ziouc zipv duqv mienh taaih. Mienh mv mangc piex, mienh mv ki, mienh mv daanh, mv baac mienh taaih mbuo. Yie sienx gorngv hnangv naaic, mbuo yaac gunv bungx dingc hnyouv sienx hnangv naaic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac donv hnangv naaic. Da'yietv se yie caux ganh. Da'nyeic ginc, yie caux mienh. Yie caux mienh. Mangc gaax naaiv haaix nor, Ziouv nyei waac ninh aengx gorngv jienv mingh. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Yaac zoux cing-nzengc mienh. Naaiv se Ziouv nyei waac. Yaac taux mbuo, yie caux mienh nor se oix zuqc gorngv kuv waac. Ninh gorngv hnangv nor, oix zuqc bun mienh buatc meih hnangv nor gorngv waac, gorngv kuv waac. Weic zuqc waac naaic haih jiu tong. A'jang yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih, maiv gunv yie mbuo mv juangc yiem yietc norm dorngx, mv juangc yiem yietc norm dorngx, mv baac yie mbuo juangc jienv yiem naaiv se weic haaix diuc? Maaih waac daaih borqv nangx yie mbuo, yie mbuo haih jiu tong. Yie maaih nyungc daaih dorh yietc zungv mienh muoz-doic zueiz yiem jienv biauv mangc YouTube fai Facebook, nanv jienv phone fai mangc TV, weic haaix diuc? Se weic waac, weic mienh muoz oix yie mbuo mangc gaax yie mbuo jiu tong haaix nor. Weic naaiv yie caux mienh se oix zuqc gorngv kuv waac. Mbuo maaih mbuo nyei waac caux mienh jiu tong, gorngv kuv waac caux zuangx mienh jiu tong, weic zuqc waac mv benx norm mienh hungh haic jangx jienv hnyouv. Mv baac se gorngv maaih kuv waac nor, yaac fih hnangv nyei mienh hietv jienv hnyouv jangx jienv jiex doic, m'dauh za'gengh benx kuv mienh lunx mienh, m'dauh za'gengh benx kuv dorn kuv sieqv. Naaiv se hnangv naaic aqv. Weic naaiv mbuo caux mienh oix zuqc maaih kuv waac, yaac maaih kuv waac mbuo caux Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'3 zaang da'8 yiemc gorngv jienv mingh, mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc, weic zuqc juangc yietc norm nzuih mbuo longc daaih ceng Tin-Hungh, horpc zuqc mbuo longc ceng Tin-Hungh. Mv baac juangc yietc sung nzuih fai yietc norm nzuih mbuo longc daaih zioux mienh, naaiv se maiv horpc. Yietc dauh mienh lunx mienh oix mienh taaih, oix mienh mv ki, oix mienh donv mbuo nor, yie sienx gorngv maaih kuv waac se longc jienv haic. Ih jaax hnoi mbuo buatc bouh tong ni, cuotv mingh oix saaix gorngv zanc gorngv baamh, mangc gaax haaix dauh gorngv duqv gauh zanc, gorngv duqv baamh gauh henv. Laaic gorngv laaic mbuo maaih cong-mengh, laaic gorngv mbuo guai, laaic gorngv laaic mienh ceng mbuo, mienh hiuv mbuo. Mienh mv hiuv lorqc. Mienh hiuv taux meih hnangv yietc dauh ga'naaiv waaic. Mienh hiuv taux meih hnangv yietc dauh ga'naaiv hngongx mienh, gorngv waac mv gunv mbietc nyei mienh. Weic naaiv mbuo caux mienh mbuo oix zuqc maaih kuv waac oc. Da'yietv se maaih kuv waac, da'nyeic se hnamv mienh. Oix zuqc bun mienh, bun zuangx sienx nyei mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, bun meih, meih hnangv haaix nor hnamv mienh. Hnamv mienh se mbuo caux mienh. Mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv. Weic zuqc waac mv zeiz dorh mbuo daaih jiu tong hnangv. Waac nor nziex haiz heuc duqv mienh daaih. Mv baac nor mbuo nyei hnamv nor mv zuqc heuc mienh ganh daaih mv zeiz. O, yie haiz wuov dauh mienh lunx mienh, yie haiz dauh juoz dauh baeqv hnamv yie haic, taux naaiv norm zipv yie oix mingh mangc diqv dien ninh. Yie oix siev jienv ziouc mingh weic zuqc hnamv. Hnamv yaac benx i diuh lingc hlo jiex nyei lingc, dongh Ziouv Yesu nzuqc zunv daaih orqc. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, Maako Sou 12 zaang 30 yiemc, yaac hnangv naaic nor gorngv orqc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei hlo jiex nyei lingc bun taux mbuo. Naaiv yaac benx da'yietv norm biouv mbuo horpc zuqc ziangh dongh nduoh norm Singx Lingh bun nyei biouv orqc, fai Singx Lingh nyei biouv yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 yiemc. Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se benx da'yietv norm biouv mbuo oix zuqc ziangh. Hnangv naaic, yie caux mienh se yie oix zuqc maaih kuv waac. Yie caux mienh se oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo cuotv mingh, meih mbuo laanh hnamv laanh, ga'nyiec mienh buatc meih mbuo hnangv naaic nor, hiuv duqv meih mbuo se yie nyei naamh nyouz, hiuv duqv meih mbuo se yie nyei dorn-jueiv. Jiex meih mbuo zoux nyei ziouc, ninh mbuo ziouc hiuv duqv yie, se hiuv duqv Tin-Hungh hnangv naaic nor. Naaiv se mbuo zoux hnangv naaic, mbuo ziouc, yie sienx gorngv mbuo hnangv naaic nor caux mbuo, liuz mbuo yaac hnangv naaic nor caux mienh. Yie sienx gorngv maiv haaix dauh ki mbuo hnyangx-jeiv lunc, mv hiuv sic nyei mienh, fu'jueiv. Yie sienx gorngv maiv haaix dauh ki, maiv haaix dauh mangc faix, maiv haaix dauh mangc piex orqc. Naaiv se i ginc orqc, gorngv taux yie caux yie ganh se oix zuqc hnangv haaix nor maaih kuv nyungc zeiv, oix zuqc maaih zoux longx nyei sic. Yie caux mienh se oix zuqc maaih kuv waac, oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Da'faam ginc, yie caux Ziouv fai yie caux Tin-Hungh. Yie caux Tin-Hungh, da'yietv oix zuqc sienx Ziouv fai zien sienx Ziouv ndaangc. Se gorngv yie caux Tin-Hungh, yie mv sienx nor ninh maiv haaix nyungc. Yie caux Ziouv Tin-Hungh, yie mv sienx nor, daaih maiv haaix nyungc. Wuov deix yietc zungv nor dongh yie ganh caux yie ganh, yie caux baamh mienh, haaix dauh mienh muoz nor, yietc zungv ninh king mi'aqv. Mbuo mouz dauh mienh yiem naaiv maengc oix zuqc maaih buo nyungc longc jienv zeiz. Haaix zanc baac maiv gunv zoux nyungc sic mbuo oix zuqc maaih buo jieqv zaux. Doix mbuo mienh gorngv haaix nor, mbuo nyei caeng-jaax orqc, weic zuqc haaix diuc caeng-jaax ninh mv maaih bieiv biaa jieqv zaux, bun ninh gauh wuonv, gauh ngaengc, ninh don haaix dauh, don ninh seng duqv gauh jienv ninh mv zeiz, mv baac maaih buo jieqv. Buo jieqv laaix maiv gunv mbuo don haaix norm dorngx, ninh yaac jienv. Liuz ih muonz yaac fih hnangv nyei, mienh lunx mienh se gorngv mbuo oix mienh mv dungx bun mienh mangc faix mbuo laaix mbuo hnyangx-jeiv lunx nor, mbuo oix zuqc maaih buo nyungc. Da'yietv se mbuo caux mbuo ganh, da'nyeic se mbuo caux mienh, Da'faam se mbuo caux Tin-Hungh. Caux Tin-Hungh nor mbuo oix zuqc sienx Ziouv, zien sienx Ziouv. Ziouv nyei bou, Baulo, aengx fingx taux Ti^mo^tai yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, Yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itc caux meih nyei maa Yu^nitv zien-zien sienx wuov. Yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Ti^mo^tai, Baulo sienx dingc gorngv ninh hnangv naaic nor sienx, ninh caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh, yie sienx gorngv mbuo yaac maaih die maa hnangv Ti^mo^tai nor, maaih daa gux hnangv Ti^mo^tai nor sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc taux mbuo da'faam torngx mbuo hnyouv naamx mingh? Daa gux mienh ceng, daa gux mienh taaih, taux mbuo nyei maa yaac fih hnangv nyei mienh taaih. Weic diuc taux mbuo zuqc mienh ki, se weic zuqc mbuo caux Ziouv Tin-Hungh maiv horpc, weic zuqc mbuo mv sienx Ziouv, mbuo mv zien-zien nyei sienx. Mbuo kungx nzuih nyiemc hnangv, mv baac mbuo zoux nyei sic ninh mv doix mbuo nyei nzuih gorngv orqc. Naaiv se yie caux Ziouv se oix zuqc zien sienx Ziouv. Da'nyeic se zoux cing-nzengc mienh. Ziouv nyei waac ninh yiem 12 wuov yiemc ninh gorngv haaix nor, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu, yaac zoux cing-nzengc mienh. Zoux cing-nzengc mienh se mbuo aqc duqv. Mv maaih dauh gorngv cing-nzengc zorqv yietc nyungc daaih zaah mangc cuotv liuz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo oix zuqc cing-nzengc doix Ging-Sou fai doix Tin-Hungh nyei m'zing mangc. Yie jangx jienv baaux yietc diuh nzung ninh nor, oix zuqc cing-nzengc daaih ei Tin-Hungh nyei m'zing mangc. Mv baac baamh mienh buatc mbuo zoux dorngc nyei, ki meih, gorngv meih, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien meih duqv taaih, meih duqv ceng. Longc jienv jiex se yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mv zeiz yiem baamh mienh nyei nza'hmien oc. Weic naaiv mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou haih saax mbuo cing-nzengc. Ging-Sou haih dorh mbuo zoux cing-nzengc. Oix zuqc doqc Ging-Sou hnangv Ziouv nyei bou kuinx taux Ti^mo^tai, jang ninh gorngv, yiem meih fu'jueiv faix nyei ziangh hoc meih hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun mienh maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv Ging-Sou se saax mbuo, dorh mbuo zoux horpc, dorh mbuo zoux cing-nzengc mienh. Mbuo doqc Ging-Sou mv gaengh gaux, oix zuqc fei fangv, oix zuqc fei fangv fai mbuo dorh daaih corngh hnamv Ziouv nyei waac. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang mbuo doqc jiex daaih mbuo haiz orn duqv hnyouv gaux mv zeiz? Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv hnangv mienh, maiv muangx. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yie fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Naaiv se mbuo doqc daaih aengx fei fangv Ziouv nyei waac. Fei fangv maiv gaengh gaux liuz aengx oix zuqc zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Naaiv se buo kang mbuo oix zuqc zoux, doqc, fei fangv, dorh daaih ei jienv zoux. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang da'juov yiemc. Yie sienx gorngv mienh lunx mienh mbuo dauh dauh bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Se gorngv mv bieqc ih muonz mbuo za'gengh mbenc jienv hnyouv daaih muangx dienx taaih fai, fai mbuo baan mbuo nyei phone caqv-bouc duqv muangx taux haaix naaiv kang nor, mbuo oix zuqc doqc bieqc naaiv yiemc Ging-Sou bieqc hnyouv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'juov yiemc. Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Naaiv se waac naaic. Liuz ninh dau hnangv nor, se oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Doqc mv gaengh gaux, fei fangv hnangv mv gaengh gaux, weic zuqc fei fangv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh lunx mienh maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Fin-saeng mv gaengh hiuv Ging-Sou ndongc yie, maaih deix ninh mbuo gaamv gorngv hnangv naaic. Mangc gaax dauh fin-saeng zunh doz zungv zunh dorngc aqv. Doqc Ging-Sou zungv doqc dorngc aqv, mangc gaax yie naaiv naaiv. Mbuo fei fangv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv dorh daaih ei jienv zoux nor, haih zoux bun mbuo maaih ceng-hlo, haih zoux bun mbuo benx pauh-maux nyei mienh lunx mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc doqc fei fangv liuz ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv se buo ginc ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux, gorngv maiv dungx bun mienh mangc faix fai maiv dungx bun mienh ki meih. Da'yietv, Yie caux yie ganh se oix zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv ndaangc. Yie oix zuqc maaih longx nyei nyungc zeiv, zorng jienv yie ganh nyei maengc, zuqv jienv yie ganh nyei maengc, benx hnangv nor longx nyei nyungc zeiv daaih zorng jienv yie ganh benx nzueic orqc. Nyeic daaih hnangv nor zoux longx nyei sic, oix zuqc maaih naaiv deix yietc zungv daaih zorng jienv mbuo ganh, bun mbuo cing-nzengc. Naaiv se mbuo ganh caux mbuo ganh. Da'nyeic se mbuo caux mienh se oix zuqc maaih kuv waac. Kuv waac naaiv ninh yiem hnyouv, weic zuqc yiem Lugaa Sou ninh gorngv mbuo nyei hnyouv haaix nyungc ninh ziouc gorngv cuotv. Hnangv naaic mbuo maaih kuv waac sienx gorngv mbuo nyei hnyouv naaiv yaac longx aqv. Da'nyeic se aengx maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se mbuo caux mienh. Da'faam, mbuo caux Ziouv se mbuo oix zuqc zien-zien nyei sienx Ziouv. Mbuo caux Ziouv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc mienh. Naaiv se buo ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv yiem ih muonz. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac nunc jienv yie ganh, yaac fih hnangv nyei hnamv jienv Ziouv nyei waac haih taan duqv taux dongh mbuo muangx nyei mienh liuz bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux ei jienv Ziouv nyei waac oc. Mv zeiz zoux ei yie, weic zuqc yie yaac domh zuiz-mienh, zoux ei jienv Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz njaaux taux mbuo, yaac laengz zingh wuov douz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih aengx donv taux mbuo yietc muonz yietc nzunc orqc. Ih muonz Ziouv nyei waac nor, kapc dongz taux yie ganh nyei, yie ganh nor hnamv jienv mingh, dongh fin-saeng gorngv jienv mingh nor yie hnamv jienv mingh nyei. Fin-saeng beiv gorngv deix buo nyungc naaiv se hnangv yietc norm don nor, ninh maaih buo norm jaux aqv. Taux yie ganh nor, maaih deix nor, nyei don nor maaih i norm jaux hnangv. Ninh maaih deix nor mingh mv bung, aengx mingh mv bung nor zoux bun ninh norm nyei ganh nyei don nor mv wuonv. Maaih deix nor yie la'kuqv yietc bung mingh hnangv naaic. Maaih deix yie la'kuqv Tin-Hungh, yie caux Tin-Hungh. Maaih deix yie la'kuqv yie ganh. Maaih deix yie la'kuqv caux nyei doic hnangv naaic. Maaih ziex nzunc nyei, mv baac ih muonz fin-saeng aengx dorh Ziouv nyei waac daaih gorngv, mv deix buo nyungc se mbuo oix zuqc bun ninh yiem caux jaax ninh cingx daaih wuonv hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fin-saeng aac, Guei Sen fin-saeng, Kaiv Fuqv fin-saeng caux Li, maaih haaix nyungc oix tipv nyei fai oc? Bun qangx. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng bun taux bun qangx yie. Yie ganh nor se laengz zingh Ziouv nyei en orqc, duqv haiz Ziouv nyei waac yangh naaiv Ziouv nyei bou mbuo doqc fin-saeng orqc, gorngv taux mienh lunx mienh oix zuqc naaiv haaix nor ziangh fai yiem naaiv seix zaangc se mbuo sienx Giduc nyei mienh mv dungx bun ninh mbuo mangc faix mbuo fai gi mbuo dongh wuov mbuo hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo oix bun mienh mv gi mbuo, bun mienh mv gorngv doqc mbuo nor, mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo zuqc zien sienx. Zien sienx yaac oix zuqc mbuo ei jienv Ging-Sou zoux. Maaih camv mienh lunx mienh nor, ih zanc naaiv nzengc camv yiem Janx-Zei Guoqv mv bung lorqc. Naaiv mv zeiz mangc jienv haaix dauh nyei hmien gorngv, mv baac ei yie ganh nyei m'zing buatc nor, nzengc camv nor mienh lunx mienh ninh mbuo daaih sienx Ziouv mv baac ei jienv diex maac nyei sienx fim, weic zuqc cuotv seix daaih benx wuov yiem zuqc sienx Ziouv nyei mienh nyei biauv hnangv naaic nor. Die maa mingh buoqc zaangc, ninh mbuo yaac buoqc zaangc, mv baac ninh mbuo mv gaengh zien-zien bieqc hnyouv taux ninh mbuo sienx nyei wuov dauh Ziouv se dongh haaix dauh. Hnangv naaic maaih mienh camv nyei mienh lunx mienh, mbuo yietv naaic taux ninh mbuo, meih mbuo sienx Ziouv mi'aqv fai? Mv baac ninh mbuo dau gorngv, Aeqv, mbuo sienx mi'aqv nyei. Mv baac mbuo aengx naaic ndo nor, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Naaiv yietc nyungc mbuo oix zuqc faix fim fai mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih mangc gaax mbuo nyei sienx fim za'gengh zien sienx Ziouv nyei fai, fai mbuo ndaam mengh orqc. Se gorngv mbuo ndaam mengh nor, setv mueiz mbuo nyei lingh wuonh yaac mv duqv njoux. Liuz aqv, gorngv taux mienh lunx mienh nor, yiem mbuo naaiv jiu-baang naaiv maaih camv nyei ninh mbuo zungv mv gaengh haih daux gaux aqv. Naaiv se mv zeiz dorh ninh mbuo daaih gorngv, mv baac mbuo mienh lunx mienh za'gengh maaih camv nyungc nyei oix zuqc hoqc hnangv naaic. Liuz bun taux yie ganh nyei maengc, Ging-Sou bun taux yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei hnangv naaic gorngv wuov nor. Maaih buo nyungc orqc, mbuo doqc fin-saeng gorngv maaih buo nyungc nor. Da'yietv se mbuo ganh, da'nyeic mbuo caux mienh, liuz mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Nzunc baav nor mbuo yie nor zaih zungv maaih i jieqv hnangv fai maaih deix ba'laqc jiex ndaangc nor nziex maaih nduqc jieqv mv bei. Hnangv naaic nor, yie ganh yaac oix zuqc zaah mangc yie ganh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei bou, duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux mbuo yietc zungv mienh nyei hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Bun qangx Li oc, gorngv deix oc, Li aac. Laengz zingh, laengz zingh dorh bun qangx. Yie ganh nor, jienv wuov doqc fin-saeng gorngv jienv mingh nor, yie yaac hnamv jienv mingh nor, maaih yietc nyungc yie duqv haiz dongh taux se gorngv taux mbuo nyei nzuih. Naaiv za'gengh longc jienv haic hnangv wuov doqc fin-saeng gorngv oc. Yietc norm nzuih mv baac mbuo haih gorngv duqv i nyungc nyei zioux mienh caux gorngv waac ceix mienh hnangv naaic nor. Yaac jaax taux yie ganh oc, yie haiz maaih yietc norm qangx nor, yie haiz mv kuv yiem nor, yietc maaih mienh gorngv deix waac fai ninh mbuo zoux deix nor, yie ganh haiz yie yiem kouv gau, maiv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc hnangv naaic. Yie ganh hnamv ganh naaic weic haaix diuc ninh mbuo zoux hnangv naaic, zoux bun yie ganh hnamv dorh mbuo daaih beiv mangc mbuo caux ninh mbuo liuz nor. Liuz mbuo haih, mbuo hnamv liuz nor mbuo haih oix gorngv cuotv nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv. Yie duqv ziex nzunc hnangv naaic, mv baac jiex liuz nor mangc daaih laengz zingh Ziouv ziux goux jienv, yaac bun mbuo haih hnangv gunv duqv mbuo nyei bieqc se gorngv yiem wuov norm ziangh hoc nor mbuo gorngv cuotv nor mv hiuv duqv maaih haaix nyungc haih cuotv. Hnangv naaic mv baac laengz zingh Ziouv ziux goux jienv duqv Ziouv nyei waac njaaux taux yie ganh nor se mbuo haih gunv mbuo nyei nzuih naaiv za'gengh longc jienv bun yie ganh. Laengz zingh Ziouv, yie nyei se mbuoqc naaiv hnangv. Zingh Li oc. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz taux mbuo dauh dauh sienx gorngv mv gunv, mv zeiz gorngv mienh lunx mienh hnangv haih longc mv yiemc Ging-Sou. Sienx gorngv haaix dauh mienh m'sieqv m'jangc lunx fai gox longc duqv nzengc nyei. Mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv nor, ih norm ziangh hoc aengx bun tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng tengx daux gaux weic ih muonz mbuo muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv haih njaaux taux mbuo nyei maengc, yaac aengx daux gaux weic jienv mbuo nyei mienh lunx mienh mingh, bun mbuo haih lorz duqv buatc Tin-Hungh, yaac aengx haih hlo caux jienv Tin-Hungh faaux yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei hnangv naaic. Yaac aengx daux gaux guon ih muonz oc, tov fin-saeng oc. Oc, laengz zingh oc. Naaiv ndau wuov, yie jangx taux daaih mbuo daux gaux weic naaiv, wuov hnoi buatc ndau wuov mbuo doz fin-saeng fungx norm, fungx dauh nyei dorc muoc mbuo nyei waac, dorc mbuo muoc nyei waac daaih wuov heuc Bungx Saan Meix naaiv fai? Zeiz nyei orqc? Aeqv, zeiz nyei. Ninh mbuo heuc Fungx Saan Meix. Ninh gorngv heuc mbuo cuotv dienx taaih, ninh mangc jienv dienx taaih nyei, ninh gorngv heuc mbuo cuotv dienx taaih daux gaux weic ninh. Fungx Saan Meix, buatc ninh baengc kouv nyei orqc. Ninh nor daaih maaih yietc dauh, dauh ninh heuc wuov, dongh dauh fai mv zeiz haac, Saan Muic, dauh ninh heuc ga'naaiv nor, Saan Muic Maan, Muic Maan, Muic Maan nor. Mv zeiz oc, mv zeiz oc. Mv zeiz mv dauh. Mv zeiz mv dauh, mv dauh naaiv ga'yietc dauh, zeiz mv dauh ninh gorngv, yie oix tov yiem naaiv nyei fin-saeng daux gaux weic yie nyei maa orqc. Oc, ninh butv baengc, butv baengc kouv, maiv haih longx waac, maiv haih gorngv waac. Oc, gengh kouv nyei. Ninh mbuo heuc m'feix orqc, ninh mbuo heuc m'feix. Oc, yie aengx ndekv loh, aengx ndekv aqv. Ndekv gengh ziangx, dangh nzunc ndekv ziangx. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc, lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlo hlang haic nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv gapv zunv doic yiem naaiv dienx taaih, yaac duqv muangx haiz meih Ziouv nyei kuv fienx longx haic njaaux taux yie mbuo. Mv gorngv yie mbuo lunx gox fai haaix juang mienh yaac zeiz, yie mbuo horpc zuqc maaih buo norm gorqv, maaih buo norm zaux, gorngv caux Tin-Hungh fai yaac caux yie mbuo ga'hlen mienh muoz yietc zungv. duqv haih benx njang-laangc yaac meih Ziouv haih caux meih Ziouv jiu tong duqv longx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, lingc jeiv nyei mienh lunx mienh gengh horpc zuqc maaih mv dengx maengc, mv bun mbuo bungx ndortv haaix norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx oc Ziouv. Yaac Ziouv ih zanc yie jangx taux nduov wuov Bungx Saan Meix ninh duqv caux yie mbuo gorngv waac, fungx funx waac daaih, daaih gorngv heuc yie mbuo daux gaux weic ninh, ninh maaih ninh baengc za'gengh kouv haic. Ziouv aac, tov meih orn ninh hnyouv, tov meih Ziouv ganh sung meih nyei buoz huox njiec ninh nyei sin, ninh buo nyungc baengc tov meih tengx zorc oc. Fai gorngv yiem meih nyei qaqv fai yiem ndie-sai fai yiem ndie jauv yietc zeiz yietc zungv tov meih Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie aengx jangx taux wuov dauh, maiv gorngv taux ninh nyei maa, ninh nyei maa m'feix haih gorngv butv baengc hniev haic, liemh mv haih gorngv waac. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv, tov meih Ziouv korv-lienh, tov meih Ziouv tengx jienv, bun ninh haih longx siepv, zorc ninh nyei baengc caux ninh hmuangv doic yietc zungv, dauh dauh zungv kaux taux meih Ziouv, yaac tov meih Ziouv tengx. Tov Ziouv, yie mbuo tov juix da'yietv dauh muoc fai dorc fai bun meih Ziouv tengx dorh jienv mingh oc. Yie mbuo dor-ziec meih tengx zorc ninh mbuo nyei baengc duqv longx siepv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo aengx maaih qangx cuotv yiem naaiv dienx taaih, ih zanc yie mbuo oix dingh njiec aqv. Tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun muangx dienx taaih mienh yietc zungv yiem naaiv haih duqv zipv meih nyei fuqv, fai duqv zipv meih Ziouv orn waac nyei jauv yiem naaiv dienx taaih. Tov meih Ziouv tengx jienv mingh, yie mbuo dor-ziec meih. Hnangv nor yie mbuo gapv zunv yiem naaiv daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Za'gengh nekv haic oc. Tov zuiz mienh muoz camv. Hnangv naaiv se da'yietv mangc gaax dieh muonz da'nyeic, 25, 25, 25 muonz naaiv hnamv daaih dangh buatc doz fin-saeng aac, domh norm hnoi mbuo yiem Zingh Haiv. 25 wuov muonz orqc. 25 muonz mbuo mingh taux Zingh Haiv mi'aqv. Naaiv m'nziex mangc daaih haih cuotv dienx taaih m'bei, cuotv naaiv mbuo buo daaih cuotv naaiv m'bei hiuv loh. Mv baac se mbuo hnamv jienv gorngv maaih dienx taaih nyei orqc, se dangh mangc ga'haav nor haih cuotv duqv mbu'ziex laanh hnangv. Ok, naaiv nqa'haav maaih deix hnyouv fai? Oi, laaic hnangv nor daaih dingh m'bei. Daaih zuqc longx. Nekv gorngv nekv zeiz nekv, mbuo tong oc, nekv cuotv dienx taaih aqv naaiv. Nor oc, yietc zungv bye bye. Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Yietc zungv oc.